Matthew 21, verse 21. Mateo 21, capítulo 21, versículo 21 también. And Jesus answered them, "Truly I say to you, if you have the faith and do not doubt, you will not only do what has been done to this fig tree, but even if you say to this mountain to be taken up and thrown into the sea, it will happen." Respondiendo Jesús les dijo, de cierto os digo que si tuvierais fe y no dudareis, no solo haréis esto de la higuera, sino que si a este monte dijereis, quítate y échate en el mar, será hecho. There are many mountains in our life we need moved. Hay muchas montañas, muchos montes en nuestras vidas que tienen que moverse. Mountains of sin and doubt. Montes de duda, montes de pecado, Mountains of difficulties in our life. montes de dificultades en nuestras vidas. A mountain of a diagnosis that the doctor has given you. Un monte del diagnóstico que te ha dado el doctor. A mountain of children who have turned away from God and your heart is broken. Un monte de tus hijos alejándose de Dios y te ha quebrantado. A mountain of a weariness in your ministry that is overwhelming you and you're ready to quit. Un monte de cansancio en tu ministerio que te dan ganas de retirarte, de renunciar. I have seen God move mountains and thrown them into the sea in my life. Y yo he visto a Dios mover montes y echarlos en el fondo del mar en mi vida. The most difficult one came in my own family. El más difícil vino en mi propia familia. As you know, my father started a drug rehabilitation program called Teen Challenge. Como ustedes saben, mi padre empezó un programa de rehabilitación llamado Desafío Juvenil. And tens of thousands of drug addicts in over 1,400 centers around the world have been set free from drugs. Y cientos de miles de drogadictos en más de 1,000 centros en el mundo han sido libertados de las drogas. But in two of my middle sons, Pero dos de mis hijos, los del medio, who were raised in the church, que fueron criados en la iglesia, they are the sixth generation of those who could be called into the ministry. que son la sexta generación de personas llamadas al ministerio. One of my sons, Evan, is here with me, going to be speaking at a youth rally tonight. Uno de mis hijos, Evan, que está aquí conmigo, él va a hablar en una reunión de adolescentes esta noche, And he'll share his testimony with those who were there. en otro lugar, y va a compartir su testimonio para los que están ahí. But he and his older brother Él y su hermano mayor began to backslide, empezaron a alejarse, and that broke my heart. y eso quebró mi corazón. To be the fifth or sixth generation pastor, Ser un pastor de quinta o sexta generación and then your own son doesn't even want to follow God. y que tu propio hijo no quiera seguir a Dios. I felt like a failure. Me sentí un fracaso. All these other generations knew how to raise up godly kids, Todas las otras generaciones saben cómo levantar hijos piadosos, but my own kids are running from God. pero mis propios hijos huyen de Dios. And not only running from Y God, no solo huyen de Dios, but the oldest started smoking marijuana, pero el mayor empezó a fumar marihuana and he gave it to his younger brother, y se la dio a su hermano menor, and they gave it to their baby brother. y él al tercero. And for some reason, my youngest son, Y por alguna razón mi hijo menor, I don't know what it is, maybe an addictive personality or something, yo no sé lo que es, quizás es una personalidad adictiva o algo, wasn't able to break free from that. no pudo salir de este vicio. And so he went from marijuana to drinking heavily and Así taking que pills. pasó de la marihuana a la bebida y a tomar pastillas. And my heart was so grieved. Y mi corazón estaba tan dolido, I couldn't believe this was happening. no podía creer que esto estaba sucediéndome. It seemed like a nightmare that I could not wake up from. Parecía una pesadilla de la cual no me podía despertar. And I prayed and I prayed and I Y prayed. yo oraba y oraba y oraba. But things got worse. Las cosas empeoraron, It was like a mountain standing there. como un monte delante tuyo, Try and move me if you can. diciéndote, trata de moverme si It's like the puedes. devil mocking our family. Es como el diablo burlándose de nuestras familias. And the more we prayed, my wife and I prayed day and night. Y cuanto más orábamos, mi esposa y yo, día y noche, The more we prayed, the more my son got worse. peor se ponía mi hijo. And it wasn't until one day I saw something on his veins here. Y no fue hasta el día que vi algo en sus venas por These acá, little black marks. marcas negras, They're the marks of an injection for a heroin needle. las marcas de la inyección de la heroína. And here it is, my father helping Sonny Arganzoni and Freddie Garcia Y get set acá free from drugs, recuerdo a mi padre ayudándole a Sonia Arguinzoni a salir de las drogas, and my own son's on drugs. mi propio hijo en drogas. And he became homeless, Y de pronto se fue a vivir a la calle, stealing from people, empezó a robar and he would call me. y me llamaba. And during the middle of these cold nights that we have in our climate, Y en medio de esas noches de invierno fuerte ahí en mi país, he would be crying.
Él lloraba. I don't have any money for drugs. No tengo dinero para las drogas. I'm on the streets. Estoy en las It's calles. snowing and it's so cold. Está nevando, me muero de frío. Please let me come home. Por favor, déjame volver a casa. But if you know anything about drug addiction, Pero si sabes algo de drogadicción, you know that cry to come home sabes que ese clamor de volver a casa is really a cry for a warm bed, a nice meal, en realidad es un clamor solo para tener una cama caliente y un plato de comida. and access to steal stuff from you. Y acceso a robarte algo de tu casa. And so I had to do the hardest thing in my life, Y entonces tuve que hacer lo más duro que hice en mi vida, to tell my baby son, decirle a mi hijo menor, el pequeño, you can't come home. no puedes venir a casa. It broke my heart. Rompió mi corazón. And I remember in my bedroom just walking, pacing back and forth, Y recuerdo caminando ida y vuelta en mi habitación. sometimes hours at a time, A veces caminaba durante horas and not crying, y no llorando, weeping, llorando pero a mares, so broken. tan quebrantado. He's going to die. Él va a morir. Every time the phone rang at 2 or 3 in the morning, Cada vez que sonaba el teléfono a las 2 o 3 de la mañana, I thought it was either going to be the police saying he's arrested or he overdosed and he's dead. pensaba que iba a ser o la policía diciendo que lo arrestaron o la noticia de que murió de sobredosis. But I kept praying, Pero seguía orando. God, you've got to move this mountain. Señor, tú tienes que mover este monte. And I will never forget the day. Y recuerdo el día. It was about 11 o'clock at night, Nunca lo voy a olvidar. And my- A las 11 de la noche and my phone rang, sonó mi teléfono and my son Elliot said, y mi hijo Elliot dijo, Dad, papá, I'm in prison. estoy en la cárcel, I got arrested, me arrestaron and I've been here for a couple nights, but this is the first time I've had access to the phone. y he estado aquí ya un par de noches, pero es la primera vez que me dejan hablar por teléfono. But I've got some good news. Pero tengo buenas noticias. He said, all these years, Me dijo, todos estos años I attended Sunday school, he ido a la escuela dominical, I went to church, he ido a la iglesia, I tried to read my Bible. he tratado de leer mi It Biblia, just meant nothing to me. pero no significaba nada para It mí. seemed like a dead religion. Parecía como una religión muerta, But last night, pero anoche I was laying on my bed in this prison cell. Esta noche yo estaba echado en mi celda It was pitch dark, y estaba arqueado. but all of a sudden it lightened up in the room. There was a light in the room. Había una luz en la habitación And for the first time in my life, y por la primera vez en mi vida I was flooded with the love of God. fui lleno del amor de Dios. It was real. Fue real. It was not a Sunday school lesson. No era una lección de It was escuela not a dominical. sermon. No era un sermón. And that was about 5 years ago. Y eso fue más de 5 años atrás. And that instantaneously, E instantáneamente he was set free from drugs, él fue libre de las set drogas, free from alcohol, libre del alcohol, set free from crime, libre de todos los vicios, even set free from cigarettes. hasta libre del cigarro. That mountain moved. That mountain moved. Ese monte se movió And it was one of my greatest privileges ever y fue uno de mis mayores privilegios to stand in a beautiful garden. estar de pie en un hermoso huerto And a young woman walked through the back of the garden, opened the gate, and she had a beautiful white wedding gown on. con una joven entrando con un vestido de bodas hermoso blanco. She's one of our elders at our church's daughters. Ella es una de las hijas de uno de los ancianos en nuestra iglesia And she is the sweetest, most beautiful, and most pure young woman my wife and I have ever met in our y life. ella es una de las mujeres más hermosas, más puras que mi esposa y yo hayamos conocido. And for some reason, this elder's family and my family Y por alguna razón la familia de este anciano y mi familia began to pray that my son would marry their daughter. empezamos a orar para que mi hijo se case con su hija. Now that's another mountain. Ese es otro monte. A pure, Una joven pura, beautiful, hermosa, holy young woman santa, is going to marry my drug addict son. que se va a casar con mi hijo drogadicto. And we prayed and we Y prayed. orábamos. And after 2 years of my son being clean and sober, Y después de 2 años de limpieza total de mi hijo, he asked this girl out on a date. él invitó a salir a esta chica And they fell in love. y se enamoraron. And I was there. He said, Dad, you've got to be there.
Y yo estaba ahí y me dijo, papá, tienes que estar ahí I'm going to ask her to marry me tonight, porque le voy a pedir matrimonio esta noche. but I want you and Mom to be there. Pero quiero que tú y mamá estén ahí. And I got to stand in this garden, Y yo estaba ahí en ese huerto, and the music began to play. en ese jardín, sonó la música And the beautiful Megan walked down the aisle, y esta hermosa chica Megan empezó a and caminar she took my son's hand, y tomó la mano de mi hijo. and I got to say, I now pronounce you man and wife. Tuve el privilegio de decirle, los declaro marido y mujer. And then I said, you may kiss the bride. Y luego le dije, puedes besar a la novia. And he gave her the biggest kiss I've ever seen in my Y life. le dio el beso más largo que yo haya visto en mi vida. Nikki Cruz was in the front row. Nicky Cruz estaba en primera fila. He came up, he was going to pull them apart. Él vino y empezó a separarlos. That's a mountain moved. Este es un monte que se movió. And do you have a mountain in your life? ¿Tienes algún monte en tu vida? Do you have a son, a daughter far from God? ¿Tienes algún hijo o hija lejos de Dios? Do you have a marriage that's in trouble? ¿Tienes un matrimonio en Do you have a problemas? church that seems to be failing and falling apart? ¿Tienes una iglesia que parece que se está desmoronando? If you have a mountain in your life, Si tienes un monte en tu vida, God moves mountains. Dios mueve montes. He changes things. Él cambia He cosas. transforms all Él situations. transforma todas las situaciones. Nothing's too hard for the Lord. Nada es demasiado difícil para el Señor. And before this meeting is over tonight, Y antes que termine esta reunión, I've got a promise from God. yo tengo una promesa de Dios, He's going to fill you with mountain moving faith. que Él te va a llenar con una fe que mueve And montañas. the miracle that you've been crying out to God for Y ese milagro por el cual tú has estado clamando a Dios is on its way está en camino. because your faith Porque tu fe, that God moves mountains. tienes fe que Dios mueve montañas.